Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustakar wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya muliakan, yang berbahagia al-mukarram Syekhuna Al-Fadil Ustaz Nurzulan As-Saqaf, yang saya hormati anak muda saya Ustaz Syed Nahar, yang saya kasihi sekalian para asatizah yang berada di seluruh sandakan dan yang hadir pada malam ini, yang saya sayangi sekalian jamaah yang hadir pada malam ini. Mudah-mudahan pertemuan kita menjadi asbab kita termasuk dalam golongan yang Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam janjikan kepada kita, yauma la zilla illa zilluhu. Pada saat itu tidak ada naungan melainkan naungan arasy Allah. Dan di antara kelompok ataupun golongan yang mendapat naungan arasy Allah ialah mereka yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah, dan mereka yang berkasih sayang kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang saya sayangi semuanya, saya bukanlah manusia ataupun insan yang telah tuan-tuan wawarkan di dalam media sosial dan WhatsApp. Saya bukan ulama Nusantara yang tersohor. Saya hanya seorang insan pendosa yang masih lagi tidak boleh keluar daripada api neraka Allah. Saya bukan manusia yang dikenali. Cuma saya hanyalah insan yang dikenali di langit sebagai ahli neraka yang tidak mampu keluar daripadanya. Saya datang ke tempat tuan-tuan pada malam ini
Bukannya saya berhasrat untuk mengajar tuan-tuan, kerana seorang yang buta tidak mampu memimpin tangan orang yang celik matanya. Kedatangan saya pada malam ini, saya inginkan pimpinan daripada semua sahabat dan keluarga saya yang berada di negeri Sandakan, di daerah Sandakan ini, agar kalian dapat memimpin saya untuk masuk ke jannah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pertemuan kita ini mendapat pandangan daripada Allah Rabbul Izzah dengan pandangan rahmah. Mudah-mudahan pertemuan kita dan perhimpunan kita malam ini dalam pandangan Sayyidina Rasul, dengan pandangan senyumannya saat ia melihat akan umatnya berhimpun menceritakan dan menyebut akan kekasihnya, yaitu Rabbul Izzah. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya amat berharap saya bukan tuan guru yang tuan-tuan maksudkan, dan panggilan itu sememangnya tidak layak untuk saya. Saya cuma pengemis rahmah dan peminta sedekah keampunan daripada Rabbul Izzah. Saya amat berharap agar panggilan itu tidak diberikan kepada saya, kerana bukan gelaran yang selayak dan sepatutnya. Malam ini saya ingin bersama-sama tuan-tuan kita berkisahkan satu pesanan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah berpesan kepada Muaz, wa an Muaz radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadihi wa qala, ya Muaz, wallah inni la uhibbuk. Faqala, أوصيك يا معاذ لا تدعن في دبر كل صلاة تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pesan kepada Sayyidina Muaz. Rasulullah pegang tangan Muaz. Ketika seorang saudara Islam memegang tangan saudara Islam yang lain, Rasulullah menjanjikan kepada mereka, saat itulah gugurnya seluruh dosa-dosa dua orang sahabat dan dua saudara Islam ini daripada celah-celah jarinya. Saat kita memegang tangan saudara kita dengan penuh kasih sayang, saat itulah Allah ampunkan dosa-dosa kita melalui celah-celah jari kita, digugurkan dosa-dosa itu. Kerana besarnya akan kasih sayang di antara sesama Islam ini sendiri. Rasulullah pernah berpesan kepada kita, man la yarham la yurham. Siapa-siapa yang tidak mempunyai kasih sayang,
la yurham, maka ia tidak berhak mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa perlunya rahmat? Jika tidak ada rahmat daripada Allah, nescaya kita tidak akan mampu hadir pada malam ini dan saya tidak mampu hadir di tempat tuan-tuan. Jika tidak ada rahmat, walaupun kita mempunyai 2 tangan dan 2 kaki, tetapi kaki kita tidak akan mampu menjejaki akan rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun kita mempunyai 2 tangan, tetapi tangan kita tidak akan mampu untuk mengangkat takbiratul ihram, untuk melakukan salah. Walaupun kita ada mulut, tetapi mulut kita tidak akan mampu menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun anggota yang Allah kurniakan kepada kita adalah percuma, anggota yang Allah berikan kepada kita tidak perlu kita bayar dan kita beli. Anggota tubuh badan yang Allah berikan kepada kita adalah percuma, dan anggota ini kita tidak pernah minta pun dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi Allah kurniakan kepada kita seluruh anggota ini adalah untuk supaya kita mendekatkan diri kepada Allah dengan kurniaan kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dan sekalian hadirin yang dirahmati Allah, Nabi berpesan kepada Muaz setiap kali selesai daripada salat. Apa kata Rasulullah? Janganlah engkau meninggalkan akan doa ini. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Tuan-tuan, kita dengar ia sebagai doa, tetapi doa ini terlalu besar diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz. Mari kita lihat betapa besarnya doa ini. Kita sebagai hamba Allah, apa yang diminta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ya Allah, a'inni, bantulah aku, tolonglah aku, ala zikrika, atas mengingati engkau ya Allah, wa syukrika, dan bersyukur kepada engkau ya Allah, wa husni ibadatik, dan berbuat sebaik-baik ibadat kepada engkau ya Allah. Doa ini Nabi ajar kepada kita supaya kita menjadi insan yang baik, supaya kita menjadi hamba yang baik. Kita pernah tak, saya dan tuan-tuan berfikir, berapa banyakkah permintaan kita kepada Allah yang telah kita minta setiap hari dan dari saat kita lahir sehingga sekarang? Saya dan tuan-tuan tidak pernah berhenti meminta kepada Allah. Saya dan tuan-tuan terus meminta dan meminta kepada Allah tanpa berhenti memohon kepada Allah. Allah hanya meminta kita menjadi hamba yang baik, di mana asasnya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan tidak aku jadikan di kalangan jin dan manusia itu illa liya'budun, mereka ini menjadi hamba yang baik pada sisi Allah. Seorang hamba Allah, sifatnya adalah mereka ini ta'abbud kepada Allah. Asasnya Allah minta kita, Allah suruh kita. Perkataan minta adalah perkataan yang tidak benar, tetapi sebagai
pemahaman kita, Allah menjadikan kita agar kita menjadi seorang hamba Allah yang baik. Apa yang saya ingin katakan, sudahkah kita jadi hamba Allah yang baik? Sudahkah kita menjadi hamba Allah yang baik? Sudahkah kita menjadi hamba Allah yang baik? Kerana Allah terlalu baik untuk kita. Kerana Allah ini terlalu baik pada kita. Saat kita melakukan kejahatan pada siang hari, Allah tutup kejahatan kita pada malam hari. Saat kita melakukan kejahatan pada malam hari, Allah tutup kejahatan kita pada siang hari. Betapa baik Engkau ya Allah terhadap kami. Tetapi kami masih tidak mampu untuk menjadi hamba-Mu yang baik, untuk membalas segala kebaikan Engkau yang telah Engkau berikan kepada kami. Di saat kami bodoh, Engkau pimpin kami dengan Engkau kurniakan ilmu ke atas kami, sehingga kami mengetahui akan perkara-perkara yang kami tidak tahu. Di saat kami miskin dan kami tidak punya harta apa-apa pun, Engkau tunjukkan kepada kami saat kelahiran kami. Dan kami datang ke muka bumi ini dalam keadaan telanjang, tidak berpakaian, dan tidak mempunyai satu sen pun daripada harta dunia ini. Maka Engkau kasihani kami. Kau berikan kepada kami pakaian. Kau berikan kepada kami makanan. Engkau berikan kepada kami harta. Dan Engkau terlalu baik untuk kami. Tetapi kami masih tidak boleh menjadi hamba yang baik. Tangan yang Kau berikan kepada kami, kami masih gunakan untuk memukul dan menampar akan makhluk-Mu yang lain. Kaki kami masih tidak mampu berjalan kepada tempat yang telah Engkau perintahkan. Pendengaran kami masih tidak mampu lagi meninggalkan perkara yang tidak Engkau redai. Mata kami masih lagi kami tidak boleh mengelak daripada pandangan-pandangan maksiat yang Engkau benci, ya Allah. Tetapi Engkau masih lagi berbuat baik ke atas kami. Walaupun setiap detik dan setiap masa kami masih melakukan kejahatan dan kemaksiatan, Engkau masih lagi memberikan kami sesuap makanan yang kami perlukan pada setiap pagi, tengah hari dan malam. Walaupun kami masih lagi tidak boleh meninggalkan perkara kemaksiatan dan kejahatan, Engkau ini terlalu baik, ya Allah. Tapi kami masih tidak mampu untuk menjadikan insan yang baik. Kami selalu ingkar dengan perintah Engkau. Rasulullah ajar kepada kita, Allahumma, ya Allah, a'inni, bantulah kami, tolonglah kami, ya Allah, ala zikrika, atas mengingati Engkau, ya Arhamar Rahimin. Kita minta tolong Allah, dan Nabi ajar kepada kita. Saya minta izin pakai, boleh? Siapa yang bagi saya tadi? Oh. Allah ajar kepada, Nabi ajar kepada kita, ya Allah, aku minta tolong ala zikrika, atas ingat kepada Engkau. Saya bertanya dengan diri saya tentang doa ini.
Nabi ajar kita supaya tak lupa Allah. Nabi didik kita supaya tak lupa Allah. Kerana apa, tuan-tuan? Saya ingatkan diri saya malam ini. Nabi ajar kita supaya kita jadi insan yang sentiasa mengingat kebaikan Allah. Tuan-tuan, jika seorang manusia buat baik kepada kita, patutkah kita lupakan kebaikannya? Jika seorang manusia yang selalu buat baik kepada kita, yang selalu membela kita, patutkah kita melupakan dia? Kebaikan Allah kepada kita tidak boleh kita hitung. Kebaikan Allah yang Allah berikan kepada kita, kita tak mampu nak kira. Sebab itu, kita perlu minta tolong Allah agar kita ini sentiasa mengingati Allah. Tuan-tuan, Allah nyatakan dalam Al-Quran, Allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Zikir dan fikir tidak boleh dipisahkan. Ketika hati kita mengingati Allah, orang yang benar-benar boleh mengingati Allah, orang yang takkan lupa Allah, ketika akalnya digunakan untuk berfikir tentang segala perkara yang dituntut oleh Allah. Akal Allah berikan kepada kita. Orang yang berakal, orang pandai, kata Nabi, bukan orang banyak ilmunya. Orang berakal, kata Nabi, orang yang sentiasa melawan dirinya, yang tidak mahu balik kepada Allah. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Orang yang berakal, Nabi kata, dan orang yang bijak. Mandana nafsahu. Mereka yang, kata Nabi, sentiasa melawan akan kehendak nafsunya. Yang memberontak untuk balik kepada Allah. Yang masih sombong dengan Allah. Yang masih ego dengan diri mereka sendiri. Yang masih mengatakan bahawa apa yang ada pada kita adalah milik kita. Ilmu yang sedikit yang Allah cuma berikan kepada kita, kita mula merasa sebagai orang yang bijak. Harta yang sedikit daripada kita, yang Allah kurniakan kepada kita, kita mula merasakan kita kaya. Saat kita bodoh dulu, kita tidak berani membodohkan orang lain. Tetapi apabila Allah telah mengkurniakan kepada kita sedikit daripada ilmu, tidak banyak pun, ilmu yang ada pada kita untuk kita bandingkan dengan Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala terlalu jauh. Ilmu yang ada pada kita, jangan kita bandingkan kepada A'immatul Arba'. Kita cuma bandingkan dengan guru kita sekalipun, kita tidak mampu menandingi ilmu yang Allah kurniakan kepada guru kita. Saat kita Allah kurniakan sedikit daripada ilmu, saat itu kita mula memperbodohkan orang lain. Saat kita miskin, kita tidak pernah memiskin dan menghina orang lain. Tetapi ketika Allah mengkurniakan kepada kita sedikit daripada harta, lalu kita mula merasa kaya dan memiskinkan orang lain, maka
kita terlupa bahawa perasaan inilah adalah satu dosa yang tersembunyi. Perasaan inilah satu dosa yang tidak tersingkap di dalam hati-hati dan sanubari kita. Kita rasa kita bijak, tetapi kita telah dibodohkan dengan nafsu kita sendiri, yang mana kita masih lagi belum dapat keluar daripada neraka Allah. Kita belum lagi dapat keluar daripada neraka Jahannam. Kerana makhluk yang akan bersama-sama kita jika kita dalam keadaan sedemikian adalah iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kesombongan yang ada dalam hati, perasaan lebih baik. Iblis ini dilaknat sebab dia berkata kepada Allah, wa ana khairum minhu, aku lebih baik daripada Sayyidina Adam. Saya bertanya dengan diri saya dan kalian bertanyalah dalam diri kalian, berapa kalikah kita merasa kita lebih baik daripada orang lain, kita lebih bagus daripada orang lain. Dan kita jangan lupa bahawa perkataan itu pernah diungkap oleh iblis laknatullah. Perkataan itu pernah dikatakan oleh iblis kepada Sayyidina Adam, wa ana khairum minhu, aku lebih baik daripada Adam. Lalu Allah halau iblis daripada syurga. Jika kita yang belum masuk syurga, yang ada perasaan sedemikian, apakah Allah mahu jemput kita untuk duduk dalam syurga Allah? Jika kita ada perasaan yang sedemikian, mahukah Nabi bersetuju duduk bersama kita di dalam syurga Allah? Sebab itu, orang yang bijak, Nabi kata, man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti, dan dia beramal bagi barang selepas kematian. Sebab itu orang yang mahu sentiasa mengingati Allah, apakah faedahnya yang Allah janjikan kepada mereka yang sentiasa mengingati Allah? Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Orang yang ingat Allah, Allah janjikan kepada kita ketenangan. Tuan-tuan tahu tak ketenangan itu sifat siapa? Ketenangan itu adalah sifat ahli syurga. Kalau kita nak duduk dalam syurga Allah, kalau kita berharap untuk masuk dan berada di dalam jannah Allah, maka berusahalah kita mengutip ketenangan itu. Jalan mengutip ketenangan itu Allah tunjukkan kepada kita. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ingat Allah, hati akan tenang. Perbezaan ahli syurga dan ahli neraka adalah ketenangan. Ahli neraka berada dalam keresahan. Mereka resah di dalam neraka Allah. Mereka gelisah di dalam neraka Allah. Ini digambarkan oleh Allah dalam surah As-Sajadah. Kullama aradu an yakhruju minha, kullama aradu an yakhruju minha, kullama aradu an yakhruju minha, u'idu fiha, wa qila lahum dhuqu 'adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun. Apabila ahli neraka ini terlalu resah dengan kesengsaraan neraka Allah,
dengan azabnya neraka Allah. Apa yang mereka lakukan saat mereka di dalam neraka Allah? Aradu an yakhruju minha. Mereka berusaha untuk keluar dari neraka Allah. Yang mana Nabi gambarkan kepada kita, dalamnya neraka Jahanam itu, jika dijatuhkan sesuatu barang, dan saat kita menjatuhkan barang tersebut, lahirnya seorang bayi. Ketika barang itu sampai pada dasarnya neraka Allah, bayi yang saat dilahirkan itu telah berumur 70 tahun. Maka dahsyat dan dalamnya neraka Allah, yaitu dalamnya perjalanan 70 tahun. Maka ahli neraka Allah ini selama 70 tahun mereka berusaha untuk memanjat tembok neraka Allah. Aradu an yakhruju minha, u'idu fiha. Apabila sampai di atas permukaan neraka Allah, malaikat yang menjaga neraka Allah, mereka menolak balik ahli neraka yang telah berusaha 70 tahun. Mereka berusaha untuk keluar daripada neraka Allah selama 70 tahun itu. Lalu malaikat tolak kembali ke dasar neraka Jahannam. Dan malaikat mengatakan kepada mereka, Zuqu azaban naril ladzi kuntum bihi tukazzibun. Rasakanlah azab Allah yang dulu semasa kamu hidup kamu dustakan. Semasa kamu hidup kamu tidak mempercayai akan ayat Allah. Kamu masih gunakan mulut untuk mencelakakan orang lain. Kamu masih gunakan mulut untuk memaki dan menghina orang lain. Kamu masih menggunakan mulut untuk memarahi orang lain dengan sifat kesombongan kamu. Saat ini, kata malaikat, kamu rasakan akan azab Allah. Tuan-tuan, Allah terlalu sayang kepada kita. Kita belum sampai lagi di alam kubur. Allah telah memberitahu bagaimana keadaan kubur. Kita belum sampai lagi di dalam akhirat. Allah telah beritahu kita bagaimana keadaan di akhirat. Kenapa, tuan-tuan? Jawapannya, Allah terlalu baik. Jawapannya, Allah terlalu baik kepada hamba-Nya. Persoalan saya, kenapa kita tidak boleh buat baik dengan Allah? Kenapa kita tak boleh jadi orang baik? Kenapa kita tak mampu jadi orang baik? Kenapa mulut kita tak mampu untuk berhenti buat maksiat? Masih memarahi orang lain tanpa syarat. Kenapa mulut kita masih lagi nak maki orang lain? Mulut yang baca Al-Quran inilah, dalam satu masa mulut inilah yang memaki akan saudara Islam kita. Mulut yang berselawat inilah mulut yang kita gunakan untuk memaki saudara kita. Mulut yang berzikir dan beristighfar inilah mulut yang sama kita gunakan untuk kita membuka aib saudara kita. Betapa hinanya kita pada sisi Allah. Tuan-tuan, Allah bagi tahu kita, disebab petahnya kita berkata-kata di dalam dunia. Saat kita bertemu dengan Allah dan saat itu kita lupakan. Dan Allah ini terlalu sayang kepada kita. Setiap minggu Allah memberitahu kepada kita tentang perkara ini.
yaitu pada pagi Jumaat, yaitu pagi ini. Setiap subuh kita akan membaca ayat ini. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Fadhuqu. Fadhuqu kata Allah. Rasakan. Kerana kita melupakan saat pertemuan ini dengan Allah. Kita lupakan. Saya dan tuan-tuan akan menghadap Rabbul Izzah. Saya dan tuan-tuan akan bertemu dengan Rabbul Izzah. Saya dan tuan-tuan akan menghadapkan wajah kepada Rabbul Izzah. Saat kita, semasa kita hidup, kita petah berkata-kata, sehingga Allah memberitahu kita, Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yawma nakhtim. Pada saat, pada hari Yaumul Mahsyar, kata Allah, saat itu saya dan tuan-tuan akan berkumpul sama-sama seperti malam ini. Dan Allah bagi tahu kita, nakhtimu ala afwahihim. Allah akan tutup mulut kita, tuan-tuan. Semasa kita hidup, bila kawan kita ajak ke masjid dan menghadiri majlis ilmu, kita mengatakan aku sibuk. Saat saudara kita ajak kita untuk pergi ke majlis-majlis yang mengingati Allah, kita mengatakan aku tidak ada masa. Kita berbohong, tuan-tuan. Tapi di akhirat peluang itu sudah tidak ada. Allah kunci mulut kita. Wa tukallimuna aydihim. Tangan kita berkata-kata di hadapan Allah. Wa tashhadu arjuluhum. Kaki kita memberi saksi di hadapan Allah Rabbul Izzah. Tuan-tuan, kita boleh tipu semua orang yang ada di dalam dunia, tetapi kita tak mampu tipu Allah. Kita mampu tipu saudara se-Islam kita, tetapi kita tidak akan mampu tipu Allah. Kita mampu tipu seluruh penduduk bumi, tetapi kita tak mampu tipu Allah. Maka jadilah orang yang baik. Dengan kesombongan kita akan membinasakan kita besok di yaumul akhir. Kita belajarlah jadi orang yang merendah diri kepada Allah. Sebanyak mana pun ilmu kita, kita tetap hamba Allah. Sekaya manalah harta kita, kita tetap hamba Allah. Setinggi manalah kita terbang, sebanyak manalah nama kita dikenali di dalam dunia, kita tetap hamba Allah. Sebab itu, ketika akal kita sentiasa digunakan untuk berfikir, fikir tentang kebesaran Allah, saat itu Allah mengkurniakan kepada kita akan ma'rifah dan mahabbah. Kita mula sayang Allah. Tuan-tuan, malam ini saya ajak semua kawan-kawan saya dan keluarga saya di Sandakan ini. Marilah kita menyayangi Allah. Kerana Allah terlalu sayang kita. Saya ajak semua orang, mulai malam ini, marilah kita menyayangi dan mencintai Allah. Kerana Allah terlalu mencintai kita.
saat kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malaikah menawarkan kepada Rasulullah, "Ya Muhammad, apakah engkau ingin aku berdoa kepada Allah untuk aku panjangkan, agar Allah memanjangkan usiamu?" Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Jangan, kerana aku rindu untuk bertemu dengan Tuhanku yang Maha Tinggi." Saya bertanya dengan diri saya, dan tuan-tuan bertanya dengan diri tuan-tuan. Di mana hilangnya cinta kita kepada Allah dan Rasul? Di manakah hilangnya kerinduan kita kepada Allah? Di manakah hilangnya kecintaan kita kepada Allah? Kerana Allah tidak pernah membenci hamba-Nya selama kita hidup. Allah tidak pernah meninggalkan kita. Allah sentiasa memandang kita dengan pandangan kasih sayang-Nya. Malam ini saya ajak, marilah kita memupuk kecintaan kita kepada Rabbul Izzah, agar pertemuan kita dengan Rabbul Izzah satu pertemuan yang indah, agar pertemuan kita besok dengan Allah disambut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sekalian malaikatnya dengan memberi salam kepada kita. Hidup di dalam dunia ini tak lama, tuan-tuan. Ada orang yang Allah berikan kehidupan mereka 70 tahun. Tetapi kita akan hidup lama di sana. Rumah yang ada dalam dunia ni tak kekal, tuan-tuan. Maka benalah rumah di sana. Kenderaan yang kita sayang di dalam dunia ini tidak akan kekal, tuan-tuan. Maka benalah dan belilah kenderaan di sana, agar kita balik bertemu dengan Rabbul Izzah dalam keadaan yang baik. Kita bersedia atau tidak bersedia, kita akan sampai masanya. Kita suka dan ataupun kita tidak suka, kita akan sampai masanya. Kita percaya atau kita tidak percaya, akan sampai masanya kita akan bertemu dengan Rabbul Izzah. Biarlah pertemuan kita dengan Rabbul Izzah, biarlah pertemuan kita dengan Allah seperti mana yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Biarlah seruan itu kita layak untuk menerimanya. Hasil kesusahan dan pengorbanan kita di dalam dunia ini, untuk kita mengambil dan mengutip akan setiap rahmat yang ada saat kita diberi peluang hidup ini, tuan-tuan. Ketika Rasulullah ajar kepada Mu'az bin Jabal, Allahumma a'inni ala zikrika, saat kita tidak lupa Allah, saat itu kita mula mensyukurkan nikmatnya. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Saya kena ingat pertemuan kita malam ini adalah anugerah Allah. Saya tidak boleh lari daripada takdir Allah. Walaupun tuan-tuan memberikan sambutan yang agak
pada saya tidak ada perkataan yang boleh saya ungkapkan sambutan tuan-tuan untuk saya terlalu hebat. Cuma apabila saya menerimanya, setiap langkah saya mengatakan kepada Allah, Ya Rabbi, apakah Engkau sedang uji kasih sayang Engkau kepada aku? Setiap langkah saya untuk sampai di hadapan meja ini, hati saya tidak berhenti mengatakan demikian. Ya Rabb, apakah Kau sedang uji kecintaan aku kepada Engkau? Ya Rabb, apakah Kau sedang uji kecintaan aku kepada kekasih Engkau? Ya Rabb, apakah Engkau sedang ingin memalingkan kecintaan aku kepada Engkau? Ya Rabb, Ya Rabb, Ya Rabb, perkara yang paling saya takuti, apa yang dikatakan oleh guru saya hampir 30 tahun yang lalu saya tempuhi sekarang, tuan-tuan. Tuan-tuan, setiap nikmat dan anugerah yang Allah berikan kepada kita, maka jadikan kita berterima kasih dengan Allah. Bagaimana kita nak terima kasih dengan Allah? Kita buatlah baik, jadi orang baik. Macam Nabi doa itu, wa husni ibadatik, buatlah sebaik-baik ibadat. Tuan-tuan, ibadat ni tak susah, senang. Dengan Allah ini terlalu mudah, dengan orang susah, tuan-tuan. Saya pernah bercakap dalam kuliah saya, kalau kita tak mampu bangun malam untuk sembahyang, berusahalah panggil nama dia. Kalau kita bangun pada pukul 4 pagi, tuan-tuan, kita tak mampu untuk solat malam sebab kita orang lemah. Dan kita terus lemah sampai sekarang. Umur saya hampir kepada 60 tahun. Tapi saya masih tidak mampu untuk bangun setiap malam, untuk melakukan solat malam. Saya masih gagal dan terus gagal. Tetapi Allah tidak pernah meninggalkan kita. Janganlah kita rugikan masa itu, tuan-tuan. Jika kita bangun, di hadapan saya ramai anak-anak muda, kalian bangunlah pada waktu sahur dan 2/3 malam. Kita akui kita tak mampu untuk bangun sembahyang. Allah ini terlalu mudah dan memberi kita kemudahan. Kalian bangunlah daripada tempat tidur kalian. Kalian duduklah sebentar. Kalian serulah namanya. Wahai anak-anak muda sekalian, kalian belajarlah untuk memanggil nama Allah. Wahai anak-anak muda sekalian, kalian belajarlah untuk menyeru nama Allah sebanyak mungkin. Apa salahnya kalian yang sering berjaga malam, saat 2/3 malam, kalian seru namanya.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Kalian akan bertanya, apa yang perlu saya minta? Kalian tak perlu minta apa-apa. Cukuplah dengan kalian menyeru namanya, maka Allah akan memenuhi akan sekalian keperluan tuan-tuan. Cukuplah dengan memanggil namanya. Allah amat mengetahui apa keperluan dalam kehidupan kita. Cukuplah dengan menyeru namanya, maka Allah amat mengasihi akan hamba-Nya yang menyeru akan namanya pada 2/3 malam. Ini yang Allah ajar kita. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Belajarlah seperti yang diajar oleh Allah. Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Tuan-tuan orang baik. Tuan-tuan terlalu baik. Tuan-tuan ada insan yang baik. Dan saya mengambil kesempatan ini untuk mendapat rahmat Allah dengan bertemu dengan tuan-tuan semua. Mudah-mudahan asbab saya menemui tuan-tuan, Allah akan memberi kepada saya sedikit rahmat untuk saya dapat mencium bau jannah Allah, walaupun saya tidak layak untuk menerimanya. Dengan kesilapan dan kejahatan yang masih kita lakukan, mudah-mudahan dengan keberkatan tuan-tuan, Allah memberikan sedikit keredaannya atas insan ini. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya mohon ampun dan mohon maaf sebab saya orang bodoh dan saya orang tidak ada ilmu. Cuma hari ini dan saat ini saya menyampaikan hajat sahabat-sahabat yang berada di sandakan dan di sini. Walaupun saya ini bodoh, tapi saya inginkan apa yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat kita menyampaikan satu hajat saudara kita di dalam dunia, maka Allah akan sampaikan hajat 1000 hajat kita di akhirat. Sebab itu saya berkata pada awalnya, saya bukan datang untuk mengajar tuan-tuan dan memberikan ilmu kepada tuan-tuan. Saya cuma bercerita untuk balik kepada Allah. Saya cuma mengkisahkan perjalanan untuk balik kepada Allah, agar kita semua dapat berhimpun di dalam jannah Allah seperti mana malam ini kita dihimpunkan di dalam rumah Allah. Mudah-mudahan Allah mengampuni saya dan mengampuni kita semua. Mudah-mudahan Allah mendengar akan segala keluhan dan hajat kita di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan Allah meredai saya dan tuan-tuan semua dan keluarga kita seperti yang Allah janjikan, radhiyallahu anhum wa radu anhu dzalika liman khasyiya rabbah. Sebelum saya akhirkan kalam saya minta maaf dan minta ampun kepada seluruh asatizah yang hadir. Saya minta maaf dan saya minta ampun jika ada perkataan yang salah yang keluar daripada mulut si pendosa ini. Tolonglah tegur agar saya tidak terus sesat dan terus sesat dan terus sesat sehingga akhir nafas saya. Dan akhirnya
Saya minta tolong doakan saya, isteri dan anak-anak serta keluarga saya agar kami dapat jadi orang baik, agar kami dapat jadi hamba yang baik pada sisi Allah. Dan tolong doakan mudah-mudahan Allah beri kesihatan yang baik untuk saya, agar saya dapat terus melakukan akan amal ini sehinggalah saya rebah ke bumi menghadap Allah Rabbul Izzah, sehinggalah saat saya untuk bertemu dengan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan doa kalian dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rabb, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kami tadahkan dua tangan kami, ya Allah, yang penuh dengan kesalahan dan kemaksiatan ini, ya Arhamar Rahimin. Kami menghadap ke hadrah-Mu, kami memohon ke hadrah-Mu, ya Allah. Tolonglah pimpin hati kami, tolonglah pimpin perkataan kami, tolonglah pimpin seluruh amalan kami kepada jalan-Mu yang lurus, ya Allah. Jika kami tersesat, janganlah Engkau biarkan kami, ya Allah. Jika kami tersesat, jangan Engkau bosan dan jemu terhadap hamba-Mu ini, ya Arhamar Rahimin. Teruslah pimpin kami, ya Allah. Kami perlukan rahmat-Mu, kami perlukan kasih sayang-Mu, kami perlukan keredaan-Mu, kami perlukan bimbingan-Mu. Jangan tinggalkan kami, ya Allah. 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 Kami perlukan nusrah-Mu, kami perlukan pertolongan-Mu, kami perlukan bimbingan-Mu. Kami perlukan akan segala-galanya, ya Allah. Kami tidak ada yang lain selain Engkau, ya Allah. Jika Engkau tinggalkan kami, kepada siapa lagi yang kami hendak meminta? Kepada siapa yang lagi kami tempat untuk merayu, ya Arhamar Rahimin? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Isma' du'a'ana wakdi hajatana wa taqabbal minna, ya Allah. Wa taqabbal minna, ya Allah. Wa taqabbal minna, ya Allah. Unzur ilayna, ya Arhamar Rahimin. انظر إلينا يا أرحم الراحمين بنظرة الرحمة يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.